Matty Jones ar ei droed chwith, teg at y cwrt 6. Walters yn glir. Bell o Josepho. Sears, ochr y cwrt Gosby. Capten Caernarfon yn tanio, a doedd o ddim yn bell o'r nod. Matty Jones. Gofyn am opsiyna. Erbyn y bel yn ôl gan Adam Davies. Phil Mooney ar y llinell hanner. Nôl at Jones. Jones. Drwy lygad y nodwydd at Davies. Davies yn troi! A fel ithrodd o, fel darodd o'r bel Adam Davies. Felly doedd yr ergyd ddim yn un gry, ond mi oedd hi ar y targed. Gorfodi, Zach Jones sy'n neud arbediad. Dylan Rhys. Codi'r bel i lwybr Kyle Caernarfon. Caernarfon efo'r croesiad. Caernarfon yn delio efo'r bygythiad. Dyna ddim trosed. Shepherd yn trio i look. Ergyd bwerus, ond yn syth lawr. Con gwddw Ben Hughes. Sears. Efo'r taliad hir. Peniad ymlaen! Ar ergyd. Heibio'r postyn. Sam Downey darodd hi wrth iddo fo droi. Sgoriodd o ddwywaith yn erbyn y bala pen wrthos dwytha. A Bruce Hayes sy'n cadw'r bel ar dir y byw. Croesiad, teg at Amon. Fe gyreiddodd i Amon yn y pen draw. A Ryan Sears yn y lle cynta'n arbed Caernarfon. A'r ail ergyd yn cael ei harbed gan Ben Hughes. Yn at Ryan Sears yn wych yn y lle cynta i glirio'r bel oddi ar y llinell. Cigonel gynta yr ail hanner. Teg at y cwt bach mae'n mynd! A Ben Amon gododd ucha i roi'r tîm cartra'n ymlaen. Unfed gol ar 10 y tymor i brif sgoriwr Hwlffordd. A'i ail yn erbyn Caernarfon. Hughes yn hir. Gan fod Louis Lloyd. Lloyd i'r llawr a mae'n gicor smotyn. Ac ei liada ar ôl mynd ar ei hôl hi. A gan yr ymwelwyr gyfla i daro nôl yn syth. Louis Lloyd yn ôl ar ei draed. Ac yn paratoi gymryd y gic. A Lloyd yn canfod yr hwyd. Blaenwr Caernarfon yn sgorio ar ddôl y bont am yr ail dymor o'r bron. Unwaith eto teg at y gwrs bach mae'n mynd dyrniad. Ben Hughes ergyd Amon ar y ddoli. Ond y blaenwr yn methu cadw'r bel i lawr. Matty Jones yn grymannu'r bel i mewn ar ei droed chwith. Teg at y postyn agosa! A Sears, gyreiddo yna gynta. Jenkins ymlaen. Sotliad Kelvin gan Owain Jones a Ricky Watts. Walters yn mynd i hun. Ar ergyd isal ar y targed. Gorfodi Ben Hughes i'w ateb yn sydyn. Arbediad da